ojok Malaysia. Adin tetep kuat iman jaman. Ndaq bae baca tegoda. Berembe bayangan semamade. Begawean leq Malaysia. Dengah cerite ite macem tingkah gamaq. Ndaq bae baca tegoda. Mele jaq. Oh, nangis nah. Nah, Andi. Beleq Andi ye. Beleq dengan bongkok soalnya nih ya. Aneh, aneh, dua, dua, telung, telung. Wah, wah, aneh. Angkat deh, besopoq.